Patala patu le Samoa Entertainment TV mana tamua mai pia ai usi mai al whaafonga. No atul parliament Australia le ali inga lue whaamai taimi atu I Samoa le sunga kalolo se whofanga waa. Ma le suyo le uni o tanga twhainga ringa Australia Mrs. Duncan. O whanga waa wata si I alona whofonga o lo te troe ina wawhaina le isi ngā ringa whaamai taimi. E tolu ta o tonga ele imanuia. Sa tau mawhaile company na awatua I Samoa le Marek Australia e toi whaafo I mai I Samoa peitai. Na mawalo e kalolo le numera le uni o tanga twhainga ringa Australia. Ma whisota I loa, e le tamai ta I lea na la malanga ana nafi I palmene. Mai lo whai ai nei ngā ringa whasoani mo ia ina ua whisota I le Australia Workers Union. O le isi lea whautuanga mo whana wa Samoa lo mlangatu I Australia e ngā lulu e ai, ia lato le stala le uni o tanga twhainga ringa Australia, e ma whai ono whasoani mo lato I teimio a whianga whapea. O ta ua le sui o le AWU, e le o mawhai na soani uni atu I Samoa I whanau e peo na fia I totonu Australia. O le malangatu I palimene le ason nafi o kalolo, e whaamatala le mea tupu I le minister whamlanga inga ma senatoa I le fono na whaiai ma le au whaasalalau. O le whanua noanga e peo na sao noa Mrs. Duggan, o le tele o tato whanau I ngā ruenga whaavai teimi e manu nua ma fia, ai toi fo I mai lava ele imoni soani. Ma whautua I nai, e le sitala I le uni o tangata whainga ruenga o Australia le taunu watu, mo le puipuinga whaalitu la fono. Le stofi me le sfrailo le vai aso fau, se fulu mal sutasi o kursa wa batua I le awano I savai. I le tu malo nganga I maunga tolu maafio anga umela latane iai, e le stala I swafa mo le se I a New Zealand o le kuota, lua o lua tolu. Ta uel pulenga o le fuifa moe moe, o se awanoa mo tangata o tatu tinu ulmu tele, mai o le afa atino na fa moe moe le mauta o le fono fa vai le tu malo, o nganga I maunga tolu. Ai, ia mana tua atu pepa whanau pepa whai poipo maunu ngā lii, ai lima se fulu ta la maunu ngā lii, ma le tolu se fulu tangata taito tasi. O le kuota lea awala ili silia ili awhiono se lau tangata Samoa, ia awanoa nofa mau I New Zealand, sau noa li ofisa la wa fia Katie Monanu, e o mai lava le masina le nei le umalava no o tangata o le seita wai, ma sa mwhai no sosoani atu I ailo latu ofisa I pepa whai ngā ruenga. Mai o le wha moe moe fo ina nā, mo le kuota o le nei tausanga. Wo atu wha manu yanga volunteer I Apani I le pulenga o fui muum whalavlave tupu wha sei. O le taimi mua lea, ua ngalue aisa tangata poto wha tol volunteer I Apani lea fo I pulenga a le malo le sunga a Tadashi Baba. Lea na taunu mai I Samoa, mai os wha paanga, ua amata I le va o le Samoa Fesa Malik Chaika. O Mr. Baba o le civil engineer, o sili el fasul tau sanga o ngalue wha afui mua au fiai sota inga li tau. Sa te tau na amata ili fesa ili luafe, e ta ina toe nofo ina watapu ni atua oi ona wha ma expisil koviti. E o ili sili el tolu tau sanga o wha atali, ai o lea utau nu umai lava, ta uel tamai tai ofiso, o le mtanga renga o tupe maua. Miss Tanielu, ili pepa o wha amtalanga lo lato utalia alo ia o leli I volunteer. Matalo sia e yaini siava noa mo chaika volunteers o porkalame volunteer lava ia Japani o le whaia o au nanga mo le alu I lunga o tamau ainga o atunu utawati nae. O me whaamatala whaalawa I tele mai nele sasanak pol whaamanu whaalapo ptonga o tālonga I Samoa lana I tū I le whaale tono lo whamemea I aitangata tā alo triathlon na Samoa le umane o whailo inga le sasanak mataitai o tālonga lea ai le o mawhahi o na toa file muu. Matau nuai, I le whaase e atual mta upu, a le triathlon I le Samoa Sports Tribunal. E whaamasino ai e se whaamasino e tofiane e le whaamasino sili. Matangata e toa lua e tofiane e le fionga I le au le malo I lalo, o le whautuanga le kapeneta. Whaasolonga mai o le tau foina o le laumoli o le triathlon. O ta ue sasna ku pepa o whaamtalanga e au fiai le abatu. O whautuanga tustusia I a seti a foa, ma Mr. Afa Mulitalo I le aso lua uni o le tausanga nei. Ta watu iai, e na altasi laval whalapa ptonga yamana I ele sasna, ma ia sa ili sa lato lo ia e whautuaina, ilo lato whaavai mal awalan toi teu wail whaavai, ma avea o se whaafita uli. Na watu fo iai, ele sasna ko le lisi o tangata whautua o ta longa, e fsosoan yan ele lato whale tonu, ma ta watu iai, ele talia ina suye to alua o le pulenga na vane,
i le tusi o Iuni lua o lua. Sa fautua ina foi, ia whaamalie umaya inga le MCO, whaamalie mta upu, lea ya ngia mai ilo lato whaavai, ma vatu se whaamauninga ua le stala i le MCO. E mai yaso atua mua lava au kuso leu whaataua. El proklame whaamanatu i lolangi o le taua o le susu o le pepe i tina. Whaapena o nalo i aifo i Samoa. O le savni ngamtanga renga le soifua malolo i nana whai i sa lafai. Mataita ia le sunga le alai au loto so iwa le soifua malolo i na le lotu whaaftai. Al minsta sunga malasi tonga mangata fito sele na saunua whaapitua i le anganga o le malo. I proklame whaapena i e tau lavono o antu i atunu lau tele. Ia whaalau i lo ai le neila sanga tahua. Ai ona gustuia fo i whainga malau tele atua i le neila wa whaalau i loa. O le whaasuso o le pepe i lunga so ta inga tele vale. O le awala pitu sili o na le rei. Mo le whangaino pepe. Whaasusu pepe. Kau napa o swasusu o tina. Ma le uruaki. Mai le uruaki ono masina. A mata whana pepe. Mea ai saunga le mua. Tu e nara whengai, pai le ono masina, o lona mtua. Ka au au pea, le whasusuina o pepe. O whanau lai, mo le lua tausanga, le siri a koko. Lua, e mōmia tere, e tina, la o taura mo lava. Mo le whasusuina o pepe. Ma e ano anuaki au wala, e mo whairai e aina, pare whaina ruenga, kampani, matato unua, ona awe le kato so swani, mō tina. O le mea so whaapitoa mo le whaasusuina o pepe whaamnatu le lolangi ma Samoa, e whaiei tausanga uma. O le autua le nei tausanga, ia whaile suinga le lei, whaatau o le whaasusu o pepe tina, i whale whainga ruenga, ai o ainga, ma so se no fuanga. Sa anol minister o le whaataua o le langolango, o le whaasusu o pepe, i o lato tina, ma whale whainga luenga, o se Samoa soifua malolo ina lea, ma le langolango i whale whainga luenga ai o ainga. O le whaasusu o le tasi awala e sefi ai tupe, soifua le lea ili pepe, ma malo si ili tamaititi, ai o le tina foi. E iai tina e whanau mai lava le isi pepe o susu le isi pepe, peitai, o whaataua le tanga luenga le soifua malolo ina, o le whaasusu lea, o le pepe e le tina, mo le soifua malolo le lei. Mai tawina foi o pepe, e tai atoa lava le lua, i le ono tausanga po le siria tu foi, o susu lava. O tamaiti popoto na pe o na mai tawina ma soifua malolo ina. Nuafes fuluiva, ua pa ule na ole 5% le awha o tina whaasusu pepe, ma sa uno le minister, e mana umia o na tuesi itia le natu langa. Mai le whaamasinonga, ua toi tu ina atu nei se taulasanga le li o Edward Whanueli tolu sutasi tausanga le matua. Ta wala atu ilana lo ia le fionga le ataua Terry Brandt. Mo se awa no e tatalai o ia itua, e taalia ile aso e su e ilana mata upu. Le ua atofa ile aso whao mati o le tausanga fau. Pe o na silfia o le atau le alea o lo o tau fia mamolia il fasi o tangata wha moe moina. Le o lo o tua ia ile umai o le soifua o se tamaitai o le malo. Au tā pena ele whamanatu ina o kirisi masi le tausanga o mawai. I se report le Samoa Global News e whaapea o lea ali isanga lue fo ili mtanga luenga o leo. Mai sa whai ese la whainga o maltamaitai wa afia. O fepuali o le tausanga nei lea na mua i tausanga i fo i Whanueli mo le tatala ina o ietua. Pe ta isa te ena malo se le tua leo ma le talia ina i el whamasinonga maulunga. Ma o lo te ena fo i lea li imolianga e lima o lo whasanga i atea. E au fia il fasio tangata wha moe moeina, wha o manua, wha tasi mal fasio tangata paiwalea, wha pele u mio se au penga mtautia, wha tasi ai male u mio se au penga ele wha tanga ina le atunu. Ua wha tulanga mai nei ele fionga le whamsino fe pulea i Amperosa Roma le sofitu le masina le ne, e tu ina atu ai le tau sanga aleali, mo se ilo ilonga le whamsinonga. I el tamaitai Australia leo unga lue fuai nei i le sango pol wha amaru leo wha ala tonga tūma oti i Samoa o Miss Vanessa McConville o le a tau la ila nga lue i le puipuinga o tamaiti mo la toa ia te tau i aloa ia mwha mautinoa ia mana ia. I te tono le wha masina leo le anga lue i le sango e peo nta ua le wha mtalanga aloa ia mai le sango o le a wha mautinoa tamaitai
E a tangia mai ngā renga whaatino le sanko le tā ua le pui au tamaiti a o ngā lulu e ai mana whaala poptonga civil society organizations. E taritoro le CEO le sanko le fionga fui maono o foia o le a tele se sao le nei tamaita ai ilo tātou tunu. O le tasi pēlua whaala poptonga o lo whaia ngā renga au ngā umalama i le pui ngau tamaiti po o whanau ai o tina sa waina peitai. O le aia te tau ma le pui o le tamaititi le au ngā iei ngā renga a Miss Conville. Le Samoa Entertainment TV mai e pia. Tato toi whailoa i le aswa tai au le alofo le atua, soifua.